Ego, murakoze. Nk'uko mwabikurikiranye, nyenicubahiro umushikiranganji wa mbere, akaba ari we arongoye urwego rw'igihugu rujejwe gutanga intumbero y'ingene ibikorwa vya recensement y'abanyagihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi itegerezwa gukorwa mu gihugu cacu, ahejeje kugirisha inama abagize urwo rwego. Ku rutonde rw'ibintu vyizwe, hariho ubwa mbere kubanza kuraba urugendo abashikiranganji bagize muri zino ntara zitanu zagutse, ico rwatanze. Ahasigaye kwari kurabira hamwe aho ibikorwa vyo gutangura recensement nyezina bigeze, duhereye kuri rirya himiriza abashikiranganji bagize, nk'uko nari mpejeje kubivuga, muri izo ntara zose zitanu zagutse, intara zijanye na rya ntunganywa shasha yuko igihugu cacu kizoba kiringanije mu mwaka uzoza w'2025. Muri ahanini muri ivy'abashikiranganji bagiye barashikiriza, zari utugorane tumwe tumwe bagiye barabona. Ubwa mbere basanze hamwe abagize inzego za recensement mu ntara no mu makomine batazi neza ingene ibikorwa vya recensement biriko biragenda, kandi aribo bari bategerejwe guhimiriza abanyagihugu basanzwe baba muri izo ntara no mu makomine. Ikindi babonye nuko ahariko habera inyigisho heshi, hamwe hamwe atabwa buhinga bwa none bwashobora gushikaho, bimwe twita mu Gifaransa internet, kandi mukaba muzi yuko dukoresha ubuhinga bwa none mu kuzotororokanya ivyo biharuro n'ivyo. Mu gihe twariko turigisha, hari aho vyashobora kuba intambamyi zituma abariko bariga badakurikira neza. Ikindi bavuze mu ntambamyi bagiye barabona nuko hariho abantu bashobora kwitiranya recensement n'ibindi bikorwa biriko birakorwa. Hanyuma ku bijanye n'ica kabiri, kurabiraho ibikorwa bigeze, nobabwira yuko mu ubu ukwigisha bisa n'ivyarangiye. Abari bamaze hafi amahinga 3 turiko turabigisha barahejeje, barakora n'ikibazo kugira ngo dushobore kuraba muri bo abazoba bakuru, ni ukuvuga abatwara ico twita ama district, n'abazoba abakozi ba recensement, n'abazoba babangiye mu gihe hogira nk'ugira ingorane canke akaronka akazi mu bariko bagikora recensement iyundi mirimo, turonke ababasubiriza. Ubu rero, nkuko mwambajije ati none abo bakozi bazotangura kuja mu mitumba, mu makaritsiye, mu ngo no mu miryango ryari? Bazotangura kuja mu ngo no mu mitumba, muri izo ngo no mu miryango, itariki 23 na 24, batangura ubwa mbere kubanza kuja kuraba aho bazokorera kugira ngo bahamenye, bisunze bwa buce buto buto twatorokanije igihe twariko turakora igikorwa c'ibanze kijanye no gutunganya ubuce buto buto bugize igihugu cacu, bumwe twita mu Gifaransa zone de dénombrement. Ubwo nibwo bazocamwo, mumwe bamwereka akiwe azoba gafise gacafye, agenda araraba ati aho iwanje imbibe aho nzokorera naha, hanyuma agende yandika ni ku ngo, ku mazu, kugira ngo ntihagire inzu canke umuryango azosimba igihe azoba atanguye recensement nyezina, azaraca ku miryango abaza rero ibibazo vyimbitse biri muri vya bibazo vyatekekanijwe muri bino bikorwa vya recensement. Ngivyo ahanini ivyo twariko turarabira hamwe. Hanyuma ivyo bikorwa biheze, twabonye yuko igikorwa cyo guhimiriza. Abanyagihugu cotegerezwa kubandanya. Abashikiranganji baciye bafata intumbero y'uko muri ino ndwi, ku munsi wa kane no ku munsi wa gatanu, aricyo gikorwa bazosubiramwo, basubire guca mu ntara hamwe baca. Mugabo ubu bafashe intumbero yuko bazoca mu ntara z'ubu, zino ntara 18, bagenda barasubira kugiranira novuga kurabira hamwe nabajya bari mu mugwi wa makomine no mu ntara bajejwe ivya recensement, aho bagejeje ibikorwa vyo guhimiriza abanyagihugu kugira ngo bazokwitabire ibikorwa vya recensement, bazokongere bakirane ugweze abakozi bazoba bariko bakora ibikorwa vya recensement. Ikindi nomenyesha, noca mvugira ngaha, ndagisubiyemo kuko na mbere nari nakivuze, nuko muri kino gihe ca recensement nta yandi matohoza aja mu ngo no mu miryango arekuriwe mu gihugu cose. Nta muntu n'umwe arekuriwe kuzoja kugira itohoza mu ngo no mu miryango. Muvyumve neza, si ukuvuga nk'umuntu asanzwe ariko akora amatohoza ku bintu atari abantu, atari ingo n'imiryango. Tuvuge nk'uwo ariko akora amatohoza ku mashirahamwe, uwo nta kibazo. Mugabo umuntu agenda gukora mu ngo no mu miryango recensement izoba iriko irakoreramwo, nta matohoza ahari muri ico gihe gushika recensement ihere. Kunganiriza akatsi barakamwotera abajeje intwaro n'abenegihugu kugira ngo by'ukuri ico gikorwa kizigende neza. Ego, murakoze. Nibaza ko ariko kamo kama gaterwa iminsi yose. Abajejwe intwaro tuguma tubasaba guhimiriza abo batwara, bahimirize ingo n'imiryango zisanzwe ziri mu mitumba no mu makaritsiye agize igihugu cyacu cy'u Burundi, kugira ngo baze bitabire ivyo ibikorwa vya recensement, na cane cane bishura ibibazo bafise umutima utuje. Yego, kugira abanyagihugu ntibaze bave bitiranya abakora recensement n'abandi, mbega musubira kwibutsa ibibazo bimwe bimwe bazobazwa bijanye n'iyo recensement? Yego, murakoze. Mu bibazo bazobazwa inyuma y'uko babanza kwidondora, kudondora abagize umuryango, baca bababaza ibibazo bijanye nuko babayeho, ibijanye n'indero, ni ukuvuga urugero abagize uwo muryango bashoboye kuja ku ishuri naho bagejeje, bababaze n'ibintu bijanye n'ivyo batunze mu nzu bikuru bikuru, bongere batubaze n'ibijanye n'uburimyi n'ubworozi, ibiterwa barima, byaba ibiterwa mbumbarugo, byaba n'ibiterwa njabukambibe canke njabukamazi. Hama twongere tubabaze n'ibijanye n'ibitungwa batunze, haba ibitungwa binini binini n'ibitungwa bito bito. Yego, mbega mwashoboye gushinga ryari ibikorwa nyezina bizotangwa? Nari nahejeje kucishura, nababwiye yuko kuva itariki 23 gushika kuri 24 abakozi ba recensement bazoba bariko baraca muri bwa buce buto buto bazokoreramo, bagenda kugira ngo babone aho bazokorera, aho bahagarukira, hama bagenda barashirako n'inimero ku ngo no ku ngo bazoba bariko baracamo. Itariki 25 niho bazoca batangura kwinjira ku rugo ku rugo, babaza ibibazo vyimbitse. Ivyo nari mpejeje kuvuga bizoba biri mu vyo bazobaza. Ego, kwezi k'umunani, hama baheze itariki 15 z'ukwezi kw'icenda. Uko mwabivuze, haribonekeje utugorane tujanye n'ubuhinga bwa none. N'ejo mu kibazo hariho abidoze yuko ikibazo kitagenze neza, mukaba mwari mwarijeje abanyagihugu yuko muri recensement ubuhinga bwa none ata kibazo buzoteza. Mbega ubu nta makenga hari yuko vyozotuma Donata ataba transmis? Nibaza yuko ubuhinga bwa none ibibazo twaragerageje kubica hirya no hino, ni naco catumye twongereza n'ikindi kiringo cyo kugira ngo tubandanye tubigisha abariko abazoja gukora recensement. Novuga yuko nta ntambamyi nini uko dusanzwe tubitororokanije uko bizogenda, nibaza ko ata ntambamyi nini, kubera si umukozi ariko aragira recensement wese azorungika ibyo asansumye kuri serveur, kuri rya mashini nyabwonko ivyakira. Ni ukuvuga wewe abihereza umutwara wa district, akabimuha bakoresheje bwa buhinga bugezweho, icyo novuga mu Gifaransa partage de données par Bluetooth. Hanyuma uko bitera baduga, uwo nawe niwe arekuriwe kuca afata ivyo vyose bamuhaye par Bluetooth, akaba ari we birungika kuri serveur. Uwo niwe ategezwa kugenda akarondera ahantu hari umuhoro ufata kugira ngo abirungike. Murumva ko ata ntambamyi birimwo, birahushanye n'ivyo bariko baragirira aho bari ko turabigishiriza, kuko babigirira aho nyene. Nibaza yuko atangorane zihari, kandi nibaza ko bizogenda neza. Iki cyo noshirako nuko n'igihe twakora ibikorwa byo gutunganya uburere buto buto, ata kibazo twigeze tugira. Ibiharuro byose barabitunganije, turabifise.